Pamiarsa, anut ring agama Hindu, maligia pinaka édan upacara ngaben utawi palebon. Maligia inggih punika upacara sané matetujon antuk nyuciang Sang Pitara. Upacara maligia wantah pinaka upacara panyucian atma miwah angga sarira sané sampun séda. Tetujonnyané antuk mresihang atma ring sakancaning mala, saha nglanduhin pamargin nuju alam spiritual manunggal sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sakadi sané kalaksanayang ring Griya Mandara, Désa Sinduwati, Kecamatan Sidemen, Karangasem. Ida Bagus Putra Manuaba maosang, puncak upacara maligia sampun kakawitin ring galah semeng, kadulurin antuk nyurat wastan Betara Lingga ring Merajan Lingsir, Sinduwati, Sidemen. Raris kalanturang antuk mapurwa daksina, inggih punika ngiterin ping tiga kairing puspa lingga sané kabakta soang-soang keluarga. Nah, sapunika taler sané mangkin puncak karya puniki sampun jagi kakawitin, sampun pinih riin nyurat nama Betara Lingga ring Merajan Punia iriki ring Sinduwati Sidemen. Inggih sané mangkin sampun jagi makingken, jagi Ida Pranda jagi mapuja, minabda wus mapuja, malih jebos kamargiang ed karya selanturnyané mapurwa daksina raris munggah ka bukur. Karya maligia kapuput olih Ida Pedanda Istri Anom, Ida Pedanda Nyoman Rai Tianyar, Ida Pedanda Putu Dwija Ganta Mandara, miwah Ida Pedanda Istri Jelantik. Upacara kamiletin olih satak lima sawa, soang-soang kutus Ida Pedanda, 43 walaka griya, tur sané lianan pangiring Arya miwah krama ring Kecamatan Sidemen. Andika Bali TV.